Hi. How are you? I'm good. The car is not here, right? It's on the hotel. Okay. If you need to go there, it's... Yeah, it's better. Oh, okay. It's Yeah. pretty close. Así, todos los carros que tienen control, usted puede abrir la ventana ¿Sí? y cerrar la ventana. ¿Con el control? Sí, ahora acá. No, ¿verdad? Perfecto. Tránsito 50 2015. Thank you so much. Have a good one. You too, man.